Poilang lam sugo tonai hutai buhuk songno Ultra Entertainment YouTube channel thumbnail te title logo no bujimang kana te samang kana hanai kha khlayo tini o video wo ta hutai buhuk song social media onor tabon no ma kana tabo social media wa belai keno viral ngai tango chini Tipwrasa rok tangai thansang ngai maya o Tripura rajyo wo norong tini obona ang puilan che paik thak jora sabai sukro boi serai ke sawi khnarwana ta hutai buhuk song Chini Tipwrasa rok ungkha norok kaham keno saimana chini Tipwrasa rok ungkha saisung sikito ungjaglayo te saisung kotor wansuglayo aboni bagino thansang laimaya chini o Tripura rajyo wo habwagra bo already no sawi rekha thansang unglaide hinoi chini o Tripura rajyo wo thansang yani bagoi o Tripura rajyo wo Tipwrasa rok no te o Tripura rajyo no chalogui manja jodi no chini o Tripura rajyo wo Tipwrasa rok joto thansa hangga hingge chini o Tripura rajyo wo 10 hamangla khamung tei chini o Tripura rajyo wo mukhomantri bo chini Tipwrasa no ungkhamung jodi no chini o Tripura rajyo wo chini borom mukhomantri hingga tamo ungkhamung chini o Tripura rajyo naithotok ungkhamung develop ungkhamung tini tangai develop ungya tangai Tipwrasa rokni justice manja tangai Tipwrasa rokni ha komanan degi tangai tong tangai Tipwrasa rok Tripura rajyo wo butharjago tokharjago ungoi tong o Tripura rajyo ungkha Tipwrasa rokni ha haifano Tipwrasa rokni ha phano wanji rok segoi naharsika tabo wanji rokni se o Tripura rajyo power chini Tipwrasa rok Tipwrasani hawa se Tipwrasa rok damri jagya seitok punai kai butharjago chini Tipwrasa rok ta hutai buhuk song norok to social media wa gobang ma jaga no norok nugui tongna kipar gari ambai bo asung no butharjago chini Tipwrasa rok gari we ferferoi mungsa justice manja dabi daba manja abo haike no chini Tipwrasa rok hajar komi kha norok bo buji nai dikisa chini Tipwrasa rok o Tripura rajyo wo busuk birman khai tong haifano chini Tipwrasa rok o Tripura rajyo wo kha siyakhu borok bufru sinai tabuk phonto siya chini Tipwrasa rok asuk kai komoroi tongo ha sekjagoi tongo tabuk phonto siya jodi chini o Tipwrasa rokni jaga wo 10 hangkai o Tripura rajyo borokni ha sanamoi sikhamung chini Tipwrasa rok kai chini o ha sekjagoi tongmase siya teise sekjagoi tongo 10 rok bai abono bubagra chiri khogoi saka chini Tipwrasa rok no thansangdi 2028 direct bubagra saka chiri khogoi bo CM naharnai bo tabuk Dr. Manik sahabai chini o ha bubagra bo jasa kaino batai lainai 2028 aboni bagino bubagra tabuk kha nangoi chini Tipwrasa rok no kap kabui sawu jodi no o Tripura rajyo wa bubagra CM hangkai chini o Tripura rajyo athokiri singtui chengnai tei o Tripura rajyo wo 10 rok joto no ma usrup nai chini Tipwrasa rok kolok kotorong nai te power 100% no chini Tipwrasa rok power nai 10 rok apro seitok pun musuk haike borok ma usrup nai ta hutai buhuk song noro buji mangkran kha khlayo tinini video wo noro paithak jora video nai noro belai ke hambai